höfuðsmanna. Ég er formaður kvenna í nýsköpun og síðast við haust þá hérna, vann ég því ásamt Ásbrú að fá hingað til lands Kai Mikkos sem er búin að vera að stunda þetta hérna, að hjálpa frumkvölum með frumgerð eða á legg í 25 ár í Svíþjóð. Þannig að hann er heilmikið reynsluboltu og ég held mér sé að hugmyndaráðuneyti sé að reyna að fá hann aftur hingað næsta haust. Og hérna, ég, eins og ég segi, ég er bara mjög ánægð með þetta og ef ég get eitthvað orðið að liðið þá var ég meiri að hafa sambandi mjög. Og svo vil náttúrulega nota tækifærið og hvetja alla frumkvöla til þess að skrá sig í samtök frumkvöla. Við þurfum að vinna saman að svona verkefni. Takk sér allir svo.